Il fut un temps où l'amour ne naissait pas derrière des écrans, mais dans le silence vibrant d'un regard. Autrefois, on ne matchait pas, on se croisait. C'était souvent à la sortie d'une école, d'une bibliothèque, d'un bal de village ou d'une fête de printemps. Une jeune femme relevait les yeux, un jeune homme les baissait aussitôt, puis les relevait à son tour. Tout commençait là, dans cet échange fragile où personne n'osait encore parler. On trouvait un prétexte pour se revoir. Nous pourrions étudier ensemble. Je vous rendrai ce livre demain. Les rendez-vous étaient simples, une promenade dans une allée bordée d'arbres, un tour de manège lors d'une fête foraine, une marche lente au bord d'une rivière. Ils parlaient peu, mais chaque mot comptait. Les silences n'étaient pas gênants, ils étaient pleins. Parfois, leurs doigts se frôlaient. Ce simple contact suffisait à faire battre le cœur plus fort. On ne se précipitait pas, on apprenait à se connaître en marchant, en lisant côte à côte, en partageant un banc. L'amour grandissait doucement, comme une flamme protégée du vent. Ils échangeaient de petits billets pliés en 4, quelques mots seulement. À demain. Vous m'avez manqué aujourd'hui. Je pense à vous. Et cela pouvait durer des mois. On se donnait rendez-vous, on se retrouvait, on apprenait à danser ensemble lors des fêtes. Chaque danse rapprochait un peu plus leurs âmes. Puis un jour, quand l'amour était sûr, pas seulement dans le cœur, mais dans la volonté, le jeune homme choisissait un moment simple, une promenade au coucher du soleil, un jardin tranquille. Il prenait son courage et souvent la main de celle qu'il aimait et faisait sa demande. Ce n'était pas spectaculaire, c'était sincère. Ils annonçaient ensuite leur fiançailles aux familles, on partageait le bonheur autour d'un repas. Les parents souriaient, les amis félicitaient, et tout le village parfois était au courant avant la fin de la journée. Les fiancés continuaient à se voir, toujours accompagnés ou sous le regard bienveillant des proches. Ils apprenaient à construire ensemble, parler d'avenir, imaginer une maison, rêver d'enfants. Le mariage était une fête, on dansait, on riait, on chantait tard dans la nuit. Puis venait le moment où le jeune marié conduisait son épouse vers leur nouvelle vie. La nuit de noces marquait le début d'un chemin partagé, non pas seulement un instant, mais la promesse d'une fidélité. Il ne cherchait pas un amour parfait, il construisait un amour durable. Il traversait les saisons, les joies, les épreuves, et souvent des enfants naissaient de cette union, grandissant dans l'exemple d'un amour qui avait pris le temps de s'enraciner. Autrefois, tomber amoureux, c'était apprendre à attendre, c'était comprendre que le regard précède la parole, que la patience renforce le désir et que l'engagement donne du poids aux sentiments. L'amour n'était pas rapide, il était profond.